إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Allah Subhanahu wa taala mengancam orang-orang yang tidak mau mentadaburi Al-Qur'an, bahwa hatinya tertutup mati. Allah taala berfirman, afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Tidakkah mereka mentadaburi Al-Qur'an ataukah hati mereka telah ada gembok-gemboknya? Quran surah Muhammad ayat ke-24. Sufufakum fa inna tasmiyatus sufu min tamamis shalah. Luruskan mendapatkan shaf kalian untuk kesempurnaan salat berjemaah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pemuda-pemuda masa kini adalah pemimpin Bismillah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ya karim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم تشهد سيدنا محمد إنا توفيق Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أن محمد رسول الله
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan kepada Rasulnya segala macam kebaikan. Tidak ada satupun kebaikan kecuali telah dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan tidak ada satupun keburukan yang menjerumuskan ke dalam api neraka kecuali telah dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mungkin menyembunyikan satupun wahyu dari Allah. Sebab kalaulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyembunyikannya, tentu beliau disifati dengan khianat, bukan lagi dengan amanah. Maka kewajiban kita adalah untuk senantiasa mencukupkan diri dengan Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita berusaha untuk memahaminya sesuai dengan pemahaman para sahabat, karena mereka adalah sebaik-baik orang yang memahami Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ketika seseorang tidak merasa cukup dengan Al-Quran dan hadis sehingga ia membutuhkan ucapan-ucapan manusia dan pendapat-pendapat lainnya, ia pasti akan tersesat jalan. Karena sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mencukupkan. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitaballah wa sunnata rasulih." Aku tinggalkan untuk kalian dua perkara. Selama kalian berpegang kepada kedua perkara ini, kalian tidak akan tersesat selama-lamanya, yaitu kitabullah dan sunnahku. Hadis riwayat Malik, Al-Hakim dan yang lainnya. Saudaraku, cukupkan diri kita dengan terus mempelajari Al-Quran. Terus kita mengkaji sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah telah memudahkan Al-Quran untuk dipelajari. Allah Ta'ala firman, "Wa laqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim mudzakir." Sungguh kami telah mudahkan Al-Quran untuk dipelajari atau diingat, maka adakah orang yang mau mengingatnya? Quran surah Al-Qamar ayat ke-22. Allah Subhanahu wa taala mengancam orang-orang yang tidak mau mentadaburi Al-Quran, bahwa hatinya tertutup mati. Allah Ta'ala firman, "Afala yatadabbaruna Al-Quran am ala qulubin aqfaluha." Tidakkah mereka mentadaburi Al-Quran, ataukah hati mereka telah ada gembok-gemboknya? Quran surah Muhammad ayat ke-24. Saudaraku, Al-Quran jangan sampai menyeret kita ke dalam api neraka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-Qur'anu hujjatun laka aw 'alaika." Al-Quran akan menjadi hujah yang akan membelamu, atau Al-Quran akan menjadi hujah yang akan menyeretmu ke dalam api neraka. Hadis riwayat Muslim. Subhanallah, sesungguhnya Al-Quranul Karim Allah turunkan untuk menjadi hidayah untuk kita. Allah Ta'ala firman, "Ya ayuhan nas, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmah lil mu'minin." Wahai manusia, telah datang kepada kalian peringatan dari Rabb kalian dan penyembuh bagi apa yang ada di dalam hati kalian, dan sebagai rahmat serta hidayah untuk orang-orang yang beriman. Quran surah Yunus ayat ke-57. Di sini Allah mensifati Al-Quran dengan beberapa sifat yang luar biasa.
Yang pertama, sebagai peringatan bagi orang-orang yang mau takut kepada Allah, peringatan bagi orang-orang yang menginginkan kehidupan akhirat, peringatan bagi kaum mukminin, karena tidak setiap manusia menjadikan Al-Quran sebagai pedoman hidupnya. Berapa banyak orang yang menghafal Al-Quran akan tetapi hatinya tidak takut kepada Allah. Berapa banyak orang yang hafal Al-Quran akan tetapi tidak peduli dengan hukum-hukum Allah dan syariatnya. Berapa banyak orang yang menghafal Al-Quran akan tetapi hanya sebatas hiasan di lisan saja, hanya ingin disebut bahwa dirinya seorang penghafal Al-Quran, sementara Al-Quran tidak sesuai dengan tingkah lakunya, tidak sesuai dengan akhlaknya, tidak sesuai dengan sisi kehidupannya. Sungguh Al-Quran hanya akan menyeret ia ke dalam api neraka. Maka kewajiban kita, saudaraku, jadikan Al-Quran sebagai peringatan untuk hidup kita. Senantiasa kita mengambil peringatan-peringatan Allah dalam Al-Quran. Sungguh peringatan Allah kepada hamba-hambanya, karena Allah sayang kepada hambanya. Allah tidak ingin kita semua masuk ke dalam api neraka. Maka Al-Quran Allah turunkan sebagai peringatan untuk kita semua. Yang kedua, sebagai obat terhadap apa yang ada di dalam dada. Al-Quran adalah obat hati kita. Siapapun yang mentadaburi Al-Quran, siapapun yang membaca Al-Quran, siapapun yang menjadikan Al-Quran sebagai hiasan hatinya, maka hatinya akan terobati. Akan hilanglah cinta dunia di hatinya yang berlebihan. Akan menjadi orang-orang yang senantiasa mengharapkan ridho Ar-Rahman, senantiasa menjadi orang-orang yang taat dan tunduk dan patuh kepada Allah Azza wa Jalla. Maka saudaraku, penyakit-penyakit hati itulah yang sangat berbahaya. Adapun penyakit badan, itu semua menggugurkan dosa. Akan tetapi ketika seseorang ditimpa kesombongan dan ujub, ditimpa oleh hasad dan dengki, ditimpa oleh cinta dunia yang berlebihan, itu semua hanya akan mendatangkan azab di kuburnya dan di dalam api neraka. Na'udzubillah. Karena Allah menyebutkan di dalam Al-Quran bahwasanya keselamatan kita di hari kiamat itu tergantung kepada keselamatan hati kita. Allah Ta'ala firman, Yauma la yanfa'u malun wala banun ila man atallah biqalbin salim. Pada hari tidak bermanfaat harta dan anak-anak kecuali orang yang datang kepada Allah membawa hati yang selamat. Quran surah Asy-Syu'ara ayat 88 sampai 89. Selamat dari kesyirikan, selamat dari menjadi selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai suri tauladan, selamat dari penyakit syahwat dan subhat. Mereka lah yang akan selamat nanti pada hari kiamat. Yang ketiga, Al-Quran sebagai hidayah yang membimbing kita dalam kehidupan dunia. Namun hanya orang-orang bertakwa yang menjadikan Al-Quran sebagai hidayah untuk hidupnya. Allah Ta'ala firman, Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih. Hudan lil muttaqin. Alif Lam Mim. Itulah Al-Quran yang tidak ada keraguan padanya sebagai hidayah untuk orang-orang yang bertakwa. Quran surah Al-Baqarah ayat 1 sampai 2. Karena orang yang tidak bertakwa tidak mau menjadikan Al-Quran sebagai hidayah, dia lebih senang menjadikan selain Al-Quran sebagai hidayah, karena di hatinya penuh dengan penyakit. Na'udzubillah. Demikianlah kedua pertama ini. Aqulu qauli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Nabiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Lalu Allah menyebutkan tentang sifat yang terakhir dari Al-Quran. Yang keempat, rahmat untuk orang-orang yang beriman. Adakah yang lebih besar dari rahmat Allah dari Al-Quran? Yang seharusnya kita bergembira dengan rahmat Allah yang agung ini. Allah Ta'ala firman, Qul bifadlillah wa birahmatihi wa bidzalika falyafrahu.
huwa khairum mimma yajma'un. Katakan, dengan karunia Allah dan rahmatnya lah hendaklah mereka bergembira, itu lebih baik daripada apa yang mereka kumpulkan dari kehidupan dunia. Quran surah Yunus ayat ke-58. Al-Imam Abu Ja'far At-Tabari menafsirkan, katakan, dengan karunia Allah yaitu Islam dan rahmat Allah yaitu Al-Quran, hendaklah mereka bergembira dengan mengamalkan Islam, bergembira dengan Al-Quran, yaitu dengan membacanya, mempelajarinya, dan mengamalkannya. Itu lebih baik daripada apa yang mereka kumpulkan dari kehidupan dunia. Dunia hanyalah sesuatu yang menipu, saudaraku, sedangkan Al-Quran adalah bimbingan untuk hidup kita. Maka jadikan Al-Quran sebagai hiasan hati, bukan sebatas hiasan dinding. Jadikan Al-Quran sebagai sesuatu yang menghiasi lisan-lisan kita, menghiasi telinga-telinga kita, sehingga kita lebih menyukai mendengarkan Al-Quran daripada mendengarkan nyanyian dan musik. Kita lebih menyukai mendengarkan dan membaca ayat-ayat Allah Azza wa Jalla daripada membaca tulisan orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات فيا قاضي الحاجات اللهم تقبل أعمالنا يا رب العالمين اللهم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أصلح ولاة أمورنا يا رب العالمين وجعلنا من التوابين وجعلنا من المتطهرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولا ذكر الله أكبر أقيموا الصلاة sufufakum fa inna tasfiyatus sufu min tamamis shalah. Luruskan dapatkan shaf kalian untuk kesempurnaan salat berjemaah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية
ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Astaghfirullah. Astaghfirullah.